maaklong panakabukaw ko kakaiso na nga ayat ko Tiyakman ninamnama masulisog ka bayat ka awan ko narukok man gayam daytana kemo kararwaken puso di mo pinanunod to'y sakripisyo rigat ko kento no pakaragsakan di ba nagsagabak awan mabalin ko nunam na maem adin akong kasapulan siya kong kay lipatan nung naragsak ka di ta sidong na palubusan ka nga Ngemnudong tento Aldaw nga babawi ka Pamagawan ko diyak may panamnama Naglagi pem Awan tinakurangat Ken nagpasulat Tatoy ayat Ketawan umartap Ngimtiin subad mo Dasa emkelemdo Usok di sinugata Apkesken panaas Tinak-linak am Ken kaama ng alilaw Narukok man gayam daytana kemo kararwaken puso di mo pinanunod to'y sakripisyo rigat ko kento no pakaragsakan di ba nagsagabak awan mabalin ko nunam na maem adin akong kasapulan siya kong kay lipatan laglagi pem awan tinagkurangat ken nagpasulat Tatoy ayat nga inparignat Ketawan umartap Ngimtiin subad mo Dasa emkelemdo Usok di sinugata Apkesken panaas Tinak-linak am Ken kaama ng alilaw
aten kanti ko nakngem saan Dana irwa makayat anay sangsangayan Ayat akinali kaguma Na ipaay mo Udno apakalagsaka Uray awan kan malaglagip ka Dagidila tawang minak makikita Dagidi naruay nga inangaw ta Tungurin luluwa tunggal mapanulot ka Agnanayon nga ay aten ka Ipatpatetken pudno adungdungoen ka Uray payno imadayo ka Pimanaw ka adi nagpatada Magudas man na ito'y biyag ko Agmay-may sa kato'y puso Uray awan kan malaglagip ka Dagidi na daw ang minak makikita Dagidi naruay nga inangaw ta Tungring luluwa tunggal mapanunot ka Agnanayon nga ay aten ka Ipatatekken pudno adungdungoen ka Uray payno imadayo ka Pimanaw ka adi nagpatada Magudas man na ito'y biyag ko Agmay-may sa kato'y puso Agnanayon nga ay aten ka Ipatpateken pudno adungdungoen ka Uray payno imadayo ka Pimanaw ka adi nagpatada Magudas man na ito'y biyag ko Agmay-may sa kato'y puso Agnanayon nga ay aten ka Ipatpateken pudno adungdungoen ka Uray payno imadayo ka Pimanaw ka adi nagpatada Magudas
Musta ka kadin tanbiyaku siya kadipay di managlagip mo siya mandilang tikas mo damagin sikat din na ara-ara paapi No siya't ito'y awan pagdanagaw Kasarsarita daytoy ladawa Et kada awag mo telepono isut dingib daytoy barugong ko Nagligatin long distance nga ayan Itchen na iiliw ken panaas Naginat ti oras nga aglabas Kaput karayo adi maipapas Alawin agan anus kabiyak ko Hidayan mo dayta cellphone mo Rantayan ta disigak yan sugnod Kasigsigalan hinay ayat ko Uray adayo ka biyar pa kasla asidik ka natnakalya patay titimik mo numang niga kumanayin tumuan diuliwan Day di intugot ko sa pata Inikot na awan ti mulit na Ipuso gayam numaulila at damit Iliw na kensega Nagligatin long distance nga ayan Itchenag iiliw ken panaas Naginat ti oras nga aglabas Gaput karayo adi maipapas Alawin agan anus kabiyak ko Hidayan mo dayta cellphone mo Rantayan ta isigak yan sugnod Kasigsigalan hinay ayat ko Nagligatin long distance nga ayan Itchen na iiliw ken panaas Naginat ti oras nga aglabas Gaput karayo adi maipapas Alawin agan anus kabiyak ko Hidayan mo dayta cellphone mo Rantayan ta isigak yan sugnod Kasigsigalan hinay ayat ko Kasigsigalan hinay ayat ko
padayo ka ngem sublian nagto kay tati ka rin biyag ko pusok ng namnama ket inururay ka aldaw naglabas ganayon ka asiksegaan tawag mo ken suran awan man tiinak mauray di tunggal darikmat nuinak ag maymaysa awan di marikna nudela sa ti kaungga lipaten ka kuna ngem di ka ba elanday ti puso laging gaita ay ayaten kalata kawen na naglabas tiya anak kalipas apay nga minadi ka malipatan di inoran-oras sika di adda dito'y kaunggap upay no inkulbumin sukat mo di sa bali sangit ni ayan-ayan intaman inwaksi di ka malipatan anian anak sakit idi mapaneknika ngagdan sa bali iin ka insukat sa emkin panusa in ka insubat napudno nga aya usok lain di nasugat apkes ken sanaang ipturan